Февралиин 10-нд өдөршийн 6 цаг гүшин минутад Дүү хатрын байгаль театр, Ор драмын театрын тайзан дээр цагаалганы уулзалгыг хэн замжуулт тоглолт ёо дурдхах. Нахны хизаарлалт 6 нахнаа дээшээ. Февралиин 20-нд өдөршийн 5 цагт Бүрэ драмын театрт Үрэ хиран инд аалин аалин. Азор здесь тихий гэн зүжэгтэй бигдэх. Энэ зүжэгэ гол утхы гэхэд зенитны зэпсэгэр буудадаг 5 басхадай болон төдгнэн ойны 16 дайсадар байдулдах ий харуулах. Пушкинэ карта хэрэглэх арга бий. Гэрл өдөр үдэшийн 6 цагта Чайковскин дүрмштэй урлалай колледжда цагаан харин байер гэхэн тоглолт өнгөрөх байна. Энэ тоглолтод буря, орот, хасаг болон шимээ шүгдээ дүн зодох. Февралиин 21-нд үдэшийн 5 цагт Ор драмын театрт Александр Сергеевич Пушкинэ бүшхэн Метель туужаха хэрэг харуулагдаха. Энэ зүжэгэ режиссер Гульнара Головинская. Нахана хизаарлалта 12 хоо дээшээ. Олег Юмвэй сахиохан буряда эгээ суут. Агуу ихэд энд хабаадан гвардин полковник тухай. Полковник пишет гэн зүжэг буря драмын театрта дурдаха юм. Пушкинэ карта хэрэглэх арга бий. Февралиин 23-нд үдэшийн 5-нд Бүрэ драмын театрт Саян Жамбалова захиохан алдар 9 секунд гэхэн зүжэг олны хоногто харуулагдаха. Нахана хизаарлалта 12 хоо дээшээ. Пушкинэ карта хэрэглэх арга бий. Февралиин 24-нд үдэрэ 12 цагта Деминский музыканты гэхэн күбжимэ ондхан тавигдаха. Ушо энэ үдэр 12-т хүүлэрэн 2 цагта хүүгдэ зариулагдахан Ошэбны платок бабушки дарьи гэхэн зүшэг үлгэр гэхэн хүүгдэн чадарта харуулагдаха. Февралиин 25-нд Ор драмын театрта Снежная королева гэхэн ондхан гараха. Хүндэтэ гэртэхэн багашуула энэ ондханда башаржа байрлуулагдэй.